To on by dał radę wymalować. Pewnie dał, wszystko by dać. Świetnie. Łosoś. Wyłososiowany. Podej bliżej do tych ryb. No ładne prace. Nic. A ty nie chciałeś tu wejść. MP tylko pisze. Milicja Polizei. To jest jeszcze ładne. Kolorów, faktury. Kiedy mówiłam, że maluję właśnie ryby, rozdzielne ryby, spotykałam się najczęściej z taką sceną, że po co. Ale kiedy ci sami odbiorcy już zaczęli obrazy, właśnie mówiłem było to, że te obrazy inaczej na niej zadziałały niż sam temat. O, to jest ona maluje. Tak, tak, tak. No. Ona maluje. To są jej obrazy. Może być przyciągające i to tylko właściwie zależy od artysty, jak to przedstawi, czy będzie się podobało. Sztuka powinna być przede wszystkim interesująca i zapadać w pamięć. I taką sobie poprzeczkę postawiłam malując. Sam proces twórczy był bardzo długi. Właściwie tylko jeden obraz nie jest jakby Ja znam z Wejherowa. całkowicie przeze mnie przygotowany, bo przygotowywałam się tak, że brałam właśnie ryby, miałam dostęp do świeżych ryb i rozcinałam i też układałam sobie to jakąś kompozycję z tych ryb. Robiłam dokumentację fotograficzną. Właściwie nie malowałam tego z rzeczywistości, tylko dlatego, że świeżość i świetlistość tego miasta wybiegu. Ta księżnica też w góry? Nie, tam. Nie, tu trzeba zejść na zewnątrz. Wyjść proszę, tak. Tam nawet. Tam przy wejściu do tego jest. To nie, w prawo i do końca w lewo. Mam mi na takie posłane doświadczenia tego. Zaczęłam od takich obrazów bardziej realistycznych, na których widać, że to jest ryba. To fajne jest. Tak.